Hallo, Studio 3-mut tikilluaritsi. Unnuk manna isiginnaagassiaraanngualiarpoq meeqqanut minnernik naleqqussagaavoq. Studio 3-nngilaq. Aa, tassami ila torrapalunnerussaaq. Naamik, Free Bird Production. Aa, hallo, Free Bird Productionimut tikilluaritsi, studio meeqqanut Frans Bauer. Hallo. Tiaulu. Kalak, atat. Hallo, studio. Hallo, Free Bird Productionimut tikilluaritsi. Una filmeraliannguaq minnerumaalaanni meeqqanut naleqqussagaavoq. Naamik, meeqqanut naleqqussagaasinnaanngilaq, oqaasipilukkaa uani filmimi. Aa, tassami. Inuusuttunut inersimasunullu naleqqussagaavoq taava. Uummaa pikkunaagissavaa inuusuttaaq meerarpalutsigisoq. Utoqqarnut naleqqussagaavoq nuannersoq. Utoqqaat sinilissap takingaarmat. Fransi ajunngilarmi Free Bird Production, uanga kisimi isiginnaaginnassavat. People are strange when you're a stranger. Faces look ugly when you're alone. Women seem wicked when you're unwanted. Streets are uneven when you're down. When you're strange, faces come out of the rain. When you're strange, no one remembers your name. Hallo. Scooter takulaa. Ataani. Taakkorpiaq, sumiit pisiatit? Laalannimi. Laalannimi. Qujan. Hallo. Hej. Imaat, skuut tamakkua assakaasullit, ugguuna taakku meeqqat sukkalisaa, taakku ugguuna skuutallit, assakaasutallit. Aa. Pigaasi? Suu, aajukua. Oh. Størrelse qassit atortarakkit? Størrelse 43 atortarpakka, kisianni ilaanni 44. Apeqqutaasarpoq ukiuunersoq aasaanersoq imaluunniit qanoq, apeqqutaammat aamma støvliinersoq imaluunniit isersimaat imaluunniit alersit imaluunniit assigiinngitsorpassuit. 40,5-iinermut killikkamik pigisagut aamma bestilersinnaasugut. 40,5. Anginerpaajupput. Kisianni ajunngilaq. Uku aasaagami massakkut aamma ajornavianngilaq 40,5. Taakku. Taakku pissavigit? Sus puussialernagu? 700 kroner. 700. 700. 700. Tassa. Tassa. 700 qissaaq. Ja. 699 for mig. Ajunngilaq, akilissavakka tamaasa ataatsikkut. Akilersuinianngilanga. Imaattoq. Kammalaatit. Ima taama nalinga tassunga naammakkunaq. Puussialissanngilanga. Tassa utoqqatsoq. Silagissuar. Naammapput. Ja, qanormaarpanga. Puussialernagu sisam. Garanteeqarpa? Seel. Takuss, qujanaq. Illillu. Ciao, ja. Fransikas, siussavat, siussavat. Fransi? Hello, Frans. Hello. Hallo, Henrik. Seqqornerutit? Naa, seqqorneruteqanngilanga. Tuaviulaarama? Nå, ajunngilaq, ajoqusersornianngilakkit. Sakarias peqassaaq. Sianerfigaara taanna. Illoqarfilialerpit? Ja, uanga illoqarfilialertunga. Uanga illoqarfilialerpunga, saneqqutissavakka erniinnaraannguaq. Ajunngilaq, tussaavoq. Bye. Bye. Franses. Assorsuaq atoruminarpoq. Quliusorlu atortarpiuk? Zacharias. Nuanonnimappa. Zacharias, nuannerfia, illoqarfitsinni sukkanerpaakku taava. Hallo. Alai. Ahinnari. Qangami. Angilutit. Ja, aperigiannerlutit imaattoq. Qanormaa. Taakku seqqornaveeqqutitit. Atorsinnaanerikka. Uu, seqqornaveeqqutit suniarlutit. Uu. Ilaanni atorsinnaavatit kisianni firsikkut naanersut atorpakka Hawaiimi sissasinnaaneq rollerskateqattaaratta. So. Ja. Imaattoq sianerfigilakka ilaa nualerisaa naammassigukku. Ihhu. Ii, te, inequnaq. Ihhu, sianissaanga ilaa naammassiguma. Ja, torrak, qujanarsuaq. Ja, sianiinnassuutit. Sianiinnarina. Bye. Bye. Ihhu. Kisianni taanna innuk suusoruna. Oh. Naammassigutit. Takuuk, ukortaat naalaarpakka. Taama piluutit soorlu ila Taamaattaaq uku ilaa tassa ajunngitsorujussuaq ajunngilaq. So, piareerputit ilaa, tassa akiliartunngassaagut. Aa, utoqqatserpunga. Pissanganaq. Ja, look. No! Go! Ja, look. Hello. Sianiannginnai. Hey! No! My life is brilliant. My life is brilliant. My love is pure. I saw an angel, of that I'm sure. She smiled at me on the subway. She was with another man. But I won't lose no sleep on that, 'cause I've got a plan. You're beautiful. You're beautiful. You're beautiful. It's true. I saw your face in a crowded place, and I don't know what to do, 'cause I'll never be with you. are beautiful, it's true. I saw your face in a crowded place, and I don't know what to do, 'cause I'll never be with Hallo? Hej. Jeg skal have en stor softis. Ja, det skal du. Vil du have is på? Hvad? Vil du have is på? Ja. Ja. Det skal være rigtig mange farve. Ja. Ja. Har du det godt? Jeg har det rigtig godt. Hvad med dig? Jeg har fået nye sko med hjul. Er det rigtigt? Ja. Hvor er du heldig. Tak. Godt. Bye. People are strange when you're a stranger. Faces look ugly when you're alone. Women seem wicked when you're unwanted. Streets are uneven when you're down. When you're strange, faces come out of the rain. When you're strange, no one remembers your name. When you're strange, when you're strange, when you're strange. People are strange when you're a stranger. Faces look ugly when you're alone. Women seem wicked when you're unwanted. Streets are uneven when you're down.